Tere, head jalgpallisõbrad, aga täna ka discgolfi sõbrad. Sellepärast oleme tulnud täna siia Pärnu külje all asuva Valgeranna discgolfi rajale, et rääkida juttu Pärnu vapruse poolkaitsja Mattias Villotaga. 17-aastane Mattias Villota on vapruse jalgpallur, kes on tänavu löönud Premium liigas 2 väravat. Ta armastab jalgpalli üle kõige, aga tal elus on veel üks suur armastus. See suur armastus on discgolf ja täna läheme räägime temaga nii discgolfist kui ka jalgpallist. Lisaks mõistagi paneme ka üksteise vastu ennast proovile. Vaatame, kes jääb peale. Oleme siit Valgeranna discgolfi raja juurest Mattias Villota üles leidud. Mattias, kõigepealt mina olen niimoodi siia tulnud, ma olen täielik amatöör. Ma natuke sissejuhatuses ütlesin ka, et hakkame oma vahel nii-öelda mõõtu võtma, aga no ilmselgelt iga üks saab aru, et mul mitte mingit šansi ei ole. Ütle, mis sinu tänane eesmärk siin üldse võiks olla? Lihtsalt fun või kuidas sa praegu seda asja võtad? Pigem ikka funniga, aga üks võita tahaks ka ikkagi, et vaatame, mis teha annab. No, nagu ma ütlesin, ilmselgelt sa võidad, aga kui sa paneksid endal mingi eesmärgi, et mitme viskega mind võita või kuidas üldse discgolfis eesmärke panna, kui sa mängid endast nii palju halvema mängija vastu? No ma arvan, et kui ma 15 viskega sind võidan, siis on korda läinud, ma arvan. Sul on kott, sul on igasugus staffi seal. Ma lihtsalt võtsin autopagasnikust 3 kettast, aga mul neid väga palju rohkem ei ole. Mis see kõik siin tähendab? Ketted on hästi palju erinevaid. On lähimakettad, on need keskmakettad ja on kaugmakettad. Iga viske pikkus jaoks on ikkagi eraldi ketas olemas ja eks väga palju oleneb, kuidas rada on üles ehitasus ka, et kas ta peab rohkem paremale pöörama või vasakule pöörama, et mõnel rajal on parem kui viskad tagant käega ja mõnel soosi peal eeskät ja eks iga siis ilma jaoks on ka ikkagi oma ketas, et mis talub rohkem tuult ja mis ei talu nii palju, et kui tahad Euroopas või kusagil maailmas ikkagi neile vastu saada, siis peab ikka rohkem ketteid olema kui 3. Aga poolt kõige parem algus. Ei olnud, ma oleks üli rahul suukse viskega. Mul on juba praegu piinleks nii seista. Noh, soliidne. Sobib. Mis su rekord siin rajal on? Treeningiringil, siis lõbu pärast olen mängid minus 17. Miinus 17. Jah, et see oli päev ideaalne, et kõik tuli välja ja päris 18 pole veel saanud, aga loodan, et ehkki kunagi tuleb see päev ka. On see nagu üldse selle raja rekord, mis sa tead või on keegi veel parem teinud? No minu teada on mul siin see raja rekord, jah. Et see küll on võistlustel mängitud, et ma olen küll võistlustel mängit miinus 16 ja see peaks siis nagu see ametlik raja rekord olema, jah. Võiks olla. Oi, see on siis see koht, kus ma hakkan nagu maha jääma. Ma arvan küll, jah. Mattias jõudis discgolfi juurde 6 aastat tagasi. Tema vennal, mitte vapruses mängival Magnusel, vaid vanemal vennal Markusel, oli kettad olemas ja Mattias otsustas proovida. Kuna discgolf tekitas asarti, käis Mattias juba noorena igapäev harjutamas. Tänaseks on see tema elu loomulik osa, mida ta naudib täiel rinnal. No mul oligi siis 2017 juuli, siis esimest korda mängisin. Kõige vanem vend oli siis kaitseväes. Tema oli juba siis mänginud juba äkki. Ta just oli ka mängima hakkanud, et tal olid mõned ketted olemas ja siis ma mõtlesin, et poolt suvel midagi teha ja mõtlesin, et vaatse venal olid üksed huvitavad esemed all toas ja mõtlesin, et lähen proovin ja tõitsin rattaga kohale ja natuke loopisin ja kohe hakkas tohutult meeldima ja sealt alates nagu siia maini mängida väga meeldib. Ja kui tihti sa käisid tol hetkel siis? Siis oli väga palju, see alguses hakkas kohe niimoodi meeldima, et ma oligi hommikul 10. rajale ja õhtul pimedast tulin. Terve päev põhimõtteliselt. Ja algus aegades oli, see oli isegi söögi isu läks meelest, et olidki terve päev rajal ja lihtsalt tamp käis kogu aeg. Ja ma arvan, et sellest on nagu see eduga tund siis, et ma noorene siis nii palju trenni tegin sellega. Oli see, käisid see üksi või oli ikkagi mingi tutvusringkond?
kõik viitsisid hommikust õhtuni rajal olla? Alguses oli ikka üksi, sest tegelikult noh, see oli siis juba 5 aastat. Siis ta ei olnud veel nii popp tegelikult, et minu vanused siis väga paljud ei teanudki sellest alast, aga siis lõpuks ma ikka mõned sõbrad kutsusin ka seda ja siis me hakkasime koos käima, et oligi siin 2 suve oligi niimoodi, et 3 kuud elasime rajal põhimõtteliselt ja hommiku rajal jooksul tagasi ja 2 kuud, 3 kuud järjest niimoodi, et oli päris huvitav aeg siis elus. Igapäevane harjutamine on Mattiase oma lemmikalal aidanud ta suurde mängu. Ta võitis eelmisel aastal Horvaatias toimunud maailmameistrivõistlustel Eesti koondise koosseisus võistkondlikus arvestuses MM-tiitli. Tehke järele või makske kinni. On see eelmisel aastal saavutatud võistkondlik maailmameistritiitel ikkagi see kõige suurem auhind või tunnustus, mis sa oled saanud? Ma arvan, et jah, et pigem küll, et palju sa ikka maailmameistrist tuled ja et ega neid inimesi palju ka pole, et tore jah, et õnnestus sõike siis saavutus saada ja ma arvan, et see on niimoodi kõige suurem, mis juhtub, kui siis individuaalselt maailmameistriks ei tule, aga no see pigem on vähe tõenäoline, kuna maailma tase on ikkagi sõike, et noh, väga, väga keeruline on. Et. Mis veel on, mis nagu väärivad, on märkimisväärsed, mis sa kuus oled välja jõudnud? EM-i hõbe oli siis paar aastat tagasi noorte klassis ja no eks no Eesti meistris on jah, siin Eesti meistrivõistlust olen pronksi saanud ja eks siin neid teisi võistlusi ka võitnud, aga ma arvan, need 3 on siis võibolla, no Baltimaade meister olen ka siis olnud, kas siis ühe korra äkki ja et need on siis äkki kõige suuremad nagu, kõige tähtsamad. Mattias on vaatamata oma noorele eale saavutanud palju, aga mõistagi on palju tööd veel ees. Harjutamine, harjutamine ja harjutamine. Võistlused, võistlused ja võistlused. Hetkel on ta Eestis oma reitinguga 3. kohal. No meil on selline leht nagu PDGA, eks siis on nagu ole, on jalgpalliliit, no midagi taolist. Statistika andmed seal. Ja et sealt näed kõik kirjutud mänge selle nime sisse ja näed nagu siis andmeid ja et sealt näed siis, et palju see mängi on sul võistlusi mänginud, ma ei tea, 2020 ajal või midagi taolist. No eks seal on see reiting ka kujuneb palju lõpuks, et kui sa mängid võistlusi, sa saad kogu aeg reitingut ja see reitingu võdetabel siis noh, mida paremini mängid, siis seda reiting tõuseb ja siis on edetabelid ka, et mul see reiting on praegu äkki 1010. Eestis on äkki siis ainult äkki 5-6 inimesel see 1000 äkki. Ja sina siis oled seal 5-6 seas ja täpsemalt mis koht hetkel? Eestis vähe. Ma julgen otsalt pakkuma, ma pakkus 3. äkki. Okay. Äkki on, et, aga no eks need ka vahetuvad muidugi. Et, võistlustel käimistega. Ja, kui jälle mingit kehveministele langeb ja et nii ta käib. Eks selles mõttes sul ei ole ühtegi sellist kohta, kus sa saaksid nagu natuke lõdvaimalt võtta? Jah, et pigem küll. Et, nagu ikka, et spordis, et lõdvaks lased, siis kaotad kohe. Ja, et ikkagi lõpuni välja tuleb mängida. Näen. Jah, näen. Ja. Nüüd on see konkreetne tagantkäe rada. Rada võiks olla, jah. Ideaalis. No see ei läinud õigesti, aga... Aga vist okei. Okay. Vedas läbi, jah. Kui ma hakkan tagant käega viskama, siis me võibolla jäämegi siia rajale, aga... Pigem vist, kui ma viskan ainult eeskätt, siis võibolla... Natuke nurka võibolla peale, jah. Saab otsida. Mul näiteks see punane ongi. Ma ei mäleta, mis selle nimi oli. Oled seal just põhjast. Okei, ma olin suht optimistlik, see punane seal. No, väga hea, jah. No, võibolla. Emotsiooni! Võistlus on võibolla vähe rohkem emotsiooni kui siin treeningringil niisama. Ja kui mingi suvalise tõlliga siin. No näed, parr! Mattias on Premium liigas mänginud Pärnu Vapruse eest 14 kohtumist, neist 8 tänavusel ja ülejäänud 6 kohtumist eelmisel 2 hooajal. Uurisime poolkaitsjalt, kuidas on suhtunud treenerid sellesse, et ta mängib ka discgolfi. Tuleb välja,
et praegune treener Igor Prins on palju vastutulelikum kui mullu vaprust juhendanud lätlane Dimitris Kalasnikovs. No eelmise aastaga on ikka ööpäev, et no eelmine aasta seal mul tehti kiirelt selgeks, et naljamees oled põhimõtteliselt vahet ole kui jaas oled, et nii need asjad ei käi ja eks siis nagu eelmine aasta oligi nii, et pigem ei arvestatud minu, aga noh, aru saad aga muidugi, et profiliiga ikkagi, et aga noh, seal ei võibolla ei saanud treeneri juba sellepärast kõige paremini läbi ja eks see, tal olid omad arvamused ja mul olid omad arvamused, aga et aga nüüd see aasta on nagu väga nagu tip top, et kui on nagu Igoriga kõik on nagu räägitud ja kõik on nagu selge, et ta teab, et ma mängin ja ta nagu pahaks ei pane seda, et ongi omad kokkuleped, et kui ma saan, siis mängin jalkat ja et ikkagi noh, et disk on ikkagi nagu prioriteet, aga et kui on nagu vaba, siis ma lähen jalkat mängima, et no Lätis ilmselt see discgolf nii populaarne ka ei ole, et eelmisele peatreenile ei sobinud. Seal ja pigem, no ta ei ole nii popp, aga seal oli juba seal oli ja raske selgeks teha, et vahet ole, kas palju, mida sa võidad seal või mängid hästi, et seal olidki selge, et need, kes 10 mees, kes sul mängivad ja öeldi, et mängite ja ülejäänud olid nagu maha tõmmatud põhimõtteliselt, et ta oli see huvitav aasta, jah. Aga sa ütlesid, et disk on prioriteet sinu jaoks. On see mõnes mõttes ka ohverdus, et kui sa ei saa näiteks vapruse trennides, mängudes osaleda või sa võtad praegu siis vaprust nii-öelda nagu, et pigem aitad siis, kui saad ja oled sellega rahule? No eks ikka ju võibolla natuke nagu on halb tunne, kui tead, et meil tegelikult ei ole nagu mängid ka nii palju, et nagu mõtlengi, et treeneril tegelikult on natuke raske, et ta ei saa nagu hooaeg arvestada, aga no mis teha, noh, sellest suhtes, aga praegu nagu pigem läheb hästi, et nuri seda ei saa selle kallal, et lisaks sellele, et Mattias peab kahe alaga tegelemisel treeneriga ühisele arusaamale jõudma, peab ta ka koolis asjad korras hoidma. Mattias ütleb, et haridus on oluline, aga märgib ka samal ajal, et tema tulevik on ikkagi spordimaailmas, mitte näiteks arstiteaduskonnas. No täna, kui me siia tulime, leppisime kokku, et mängime koos diski. Sina hommikul täna vapruse treeningul ei osalenud, räägi sellest. Ei osalenud, jah, et praegu siin koolis on ka vaja käia vahepeal, et on palju tegemat asju, et siin palju puudud diski ja jalka pärast, siis jäävad nagu mõned asjad tegemata võibolla liiga palju, et on praegu vaja neid kooli asju lappida natuke, aga et küll saab tehtud ja siis saab jälle normaalselt olla. Aga selles mõttes midagi keerulist ei ole, et 11. klassis käid, ma saan aru, et nagu asjad korras enam. Ja umbes jah, no eks ikkagi õpetajad tuled vastu ka ikkagi päris nagu palju ja et nagu mõistavad, et minust mingit arsti ei saa kunagi, et pigem ikkagi nagu spordiga, et on nagu sealt hoolist on roheline tuli nagu selles suhtes. Mattias mängib hetkel nii discgolfi kui ka jalgpalli. Mõlemad spordialatale tohutult meeldivad, aga tuleviku silmas pidades näeb ta ennast ikkagi discgolfarina. Jalgpallurina ju suurt läbilööki ikkagi palju keerulisem teha. Tean küll, kus need jalgkaasjad käivad, et pigem ikkagi nagu, no ma ütleks, et discgolfis on väga palju nagu lihtsam läbi lüüa. Ja ma olen nagu, ütleme, selle väiksem ajaga ma olen ikkagi nagu väga palju kaugemal jõunud siis kui jalgpalliga, et no, et siin ikkagi välismaale või kuhugi nagu saada, et noh, ma ei näe, et ma oleks nagu nii hea vend, et ma saaks nagu sinna, et ma arvan jah, et pigem disk on nagu, aga jalgad nagu väga meeldib ka mängida selles suhtes, et Premium liigas debüüt 2021 sügisel oli, mäletad ise seda mängu, mis kuidas sa meenutad seda? Väga hästi mäletan. Oleks isegi värav löönt, aga mõtlesin, et ei taha. Mis nii? Ja mäletan, ma vist tulin sisse seal 75 äkki või 80 midagi ja 1-1 oli seis veel Viljandiga ja meil oli see aeg, kus Viljand oli ka vist välja kukkumisohul äkki või. Võibolla ei olnud, aga igas meil oli seal tohutult võitu vaja. Ja siis ma mäletan, ma sain veel 1-1, Ander Paabut lükkas mul 1-1, aga siis jah, Petruuni vist taglas ette ja ma ei saanudki oma väravat. Aga noh, võibolla nüüd ongi hea, et ei tulnud, et nüüd sain oma kaane maha ja Narva vastu, et võibolla oligi hea. No nüüd Narva vastu võiduvärav, Harju vastu võiduvärav, põhimõtteliselt sina oled võistkonnale 2 punkti asemel 6 toonud, kirjelda neid emotsioone,
mõtteid, mis see võidu värava löömine, üldse esimese värava löömine Narva vastu siis Premium Liigas tähendas? No see oli ikkagi kihvt tunne, et ma ju ei oleks ootanud seda, et tuli nagu hästi ootamatult ja no pigem tuli nagu päris hea esimene värav ka, et ei olnud selline plõnn kuidagi värava hoialt läbi, et aga ei pigem, no see emotsioon oli ikkagi kõva, et noh, palju mikka need väravaid, oleme nüüd reaalselt, palju mikka need väravaid võibolla lööne, palju mikka jalgpalli mängi, ei kunagi ei tea, et aga ei, väga tore on nagu, jah, et see emotsioon no, harjumängus ka, et ikkagi võita ja nagu tiimi aidata, siis ma näen ju palju mehed pingutavad trennis iga päev ja nagu noh, võit on ikka parem kui viiks sellest osus, et pigem on ikkagi väga hea, jah. Mul on esimene pördi võimalus. Jah, ära nüüd mööda, ära mööda panes. See on ebaõnn. Noh, natukene jah, aga... Või tegid sa viskel midagi valesti või? Natuke mööda läks ka, aga... Eks kõik ei saagi sisse minna, muidu igab ju. Sul on kõik Prodigy asjad, sul on Prodigy riid, et on sul mingi deal nendega või kuidas selline asi jõudis? Mul on jah deal, et mul on nagu tõtsa leping, et tegin nagu kahe aastase siis eelmine aasta. Nüüd praegu siis on nagu viimane aasta ja saangi siis nagu varustust ja riideid ja ketteid kotte ja noh, natuke nagu raha ka, et saab nagu hakkama teed sillust, et saab kuristamas käia. Kui sa saad natuke raha, ma eeldan, see on siis su palk, et discgolf on juba sinu tööks saanud, et sa teenid sellega elatist ja vapruses mängidki ikkagi lõpuks sobi pärast. No jah, eks ta nii on välja kujunud praegu. Fännid on öelnud ka, et Eesti liiga tase ongi selline, et tuleb mingi discgolfer, lööb ära, vaid toob meeskonnale punkte. Kuidas sa sellistesse kommentaaridesse suhtuda? No eks see võibolla jah, Eesti liiga siis ei ole nagu kõige kõveb liiga maailmas, aga eks ikkagi nagu siin on ikkagi väga häid mängijad nagu. Aga no eks Eesti liiga on Eesti liiga, et kui me kõik oleks siin nii head, siis keegi ei mängiks siin, on ja. Aga ei, ikkagi nagu pigem, noh, minu jaoks on ikkagi nagu tugev liiga, et siin nagu kerged mängijaga vastased niimoodi, et ei ole, et pigem on ikka raske nagu. Kui läbitud oli natuke rohkem kui pool Valgeranna discgolfi rajast, siis Mattiase skoor oli -8 ja minul +8. Seega edestas ta mind 16 viskega. Tegelikult sain ju kiiresti aru, et taseme vahe on lootusetult suur. Aga nagu ütleb Mattias, siis ainult järjepidev töö aitab paremaks saada. See pigem on hea. Pigem on väga hea. Läks kaugele vähemalt. Aga veits valest suunas. Mis need lähiaastatel sinu eesmärgid on? Mis need, on need mingisugused võistlused, mida sa tahad võita? On see muud moodi kuskile kõrgemale tõusta või oled sa enda jaoks lahti mõtestanud selle üldse? Pigem nagu ei ole. No ma ei ole väga mingi unistaja tüüp, et ma ei usu sellest, et ma nagu tööd teha, mitte unistada. Et ju eks näis, kunagi ei tea, mis juhtub, et eks näis, mis aeg toob ja eks noh, tuleb lihtsalt nagu järjepidevalt nagu mängida ja trenni teha ja küll mõne võistluse võidad ka nagu mingi aeg, et ega mingid jah, tohutud mingid eesmärki niimoodi ole, et võibolla kunagi tahaks sinna USA-sse tuuritama minna, et noh, võibolla see on siis, aga enne kui ka kooli kohe koole saad, et enne ei saa kuhugi minna. See korv, jah? Jah, see on taga. Liiva sees mütata natuke. Noh, tee peale just. Päris järsku kukkus. Oi jumal. No see pandki kõige parem. Sa oled öelnud, et sul meeldib discgolfiga reisida jalkaga ja sa ei saa nii palju reisida. Siin praegu vapruses mängides, mis need kohad on, kus sa siiamaani oled käinud, kuidas sul läinud on, mis tasemel võistlused need on olnud? No tegelikult ma olen juba see aasta olen juba päris normaalselt saanud reisid, et Taanis käisin siin, et seal oli sõike suur etapp, nagu Euroopa mõistes suur etapp, et seal jäin ka äkki 110 mängijast jäin 7. Ja no Belgias käisin, seal ei läinud võibolla jälle nii hästi, aga noh, eks see ju päevad üle vennad nagu öeldakse. Ja no nüüd käisin Soomes läks ka pigem nagu 100 mängist siis 5. koht, et see on ka pigem nagu väga hea, et
jalgaga nii palju nagu ei saa, jah, niisugustes ilustas kohtades käia, et Narvas saad käia paar korda, aga see ongi see kõige pikem ots, et... Oi, võt, nüüd tuli alpise, aga vedas. Oi. Mööda. Aga sa saad põhimõtteliselt kohe aru, kui ketta käest lahti lased, et kas on lootust ei ole? Põhimõtteliselt, jah. Magnus ei mängi discgolfi või? Mängib ikka natuke, aga pigem nagu vähe. Talle meeldib ka tegelikult, aga ta kuidagi ei jõua nagu. Ma ei tea, teeb trenni nii palju võibolla. Et... Aga vanem vend siis Markus? Markus, jah. Ta elab, ta on Austraalias juba mitu aastat olnud. Et ta mängib seal ka nagu selles suhtes, aga no seal ka ei ole see nagu nii kõva siis kui siin. Et... No sõnaga, kui Markus sind diski vedama viis, siis Magnus oli trennis. Jah, põhimõtteliselt. Et aga ei kõigil meeldib, jah, selles siis kõik käivad, aga pigem vähe nagu, et ma võib-olla käin kõige rohkem. Aga palju üldse vapruses mängijatest veel, kui palju see huvitab discgolf mängijaid? Mõned ikka mängivad, no Ronaldo ja Reno on tegelikult kõvad mängijad. Nagu kõigi päris nagu, neil on ikka kotid ja ketted, aga et täitsa nagu soliidselt mängivad. No Kristjan ka isegi mängib ka natukene. Magnus ja... Mõtlen, kas... No mõned ikka mängivad selles suhtes, aga et päris pigem nagu paljud ikkagi. Tahavad nad üldse nagu sinuga mängida, aga ilmselgelt lootust ei ole. No ikka tahavad, et kõigiga peab mängida selles. Mõni on kehvem, mõni ei ole. Aga noh, lõbus on ikka selles suhtes. Sees. Oppa! Arastus discgolfarite suurim mure on see, et kettad tahavad metsas kaduma minna. Aga tuleb välja, et seda juhtub isegi profimängijatel. Seekord küll keegi ketteid ära ei kaotanud, aga kuna minu visked olid sellised, nagu nad olid, siis aitas Mattias mul ketteid otsida. Aga kaotanud oled ka palju ketteid? No ikka kaob sellest, et meil tuleks päris kaugile segi. No ikka kaob, no isegi praegu nagu laala lähed võistama kuhugi, viskad kuhugi. No. Natuke ongi sellised rajad, kus on palju puid või mida iganes. Ja no võib väga lihtsalt ära kaduda tegelikult. Lisaks Prodigiga sõlmitud lepingule, sealt saadavale palgale ja muudele eelistele teenib Mattias ka võistluste lauinna raha. Tema ja teiste discgolfarite teenistus on PDGA lehel nähtav. Eks seal on, nüüd kui ma käisin Soomes, sul on 100 mängijat ja sul ongi, sul saab 25 kohta saavad nagu raha. Mm. Ja eks nagu mida parem koha saad, see suurem nagu raha summa saad. Ja siis see läheb sinna nagu lehe peale kirja, et siis sa saadki nagu näha, palju mängi on nagu hooaega teenid näiteks. Ja sealt on mingid maksud ka maha? Jah, välismaalt nagu ei võeta vist kuidagi. Et nagu meil lähme välismaale, siis ei pea maksma. Ma ei tea, kus see töötab täpselt, ma ei ole nagu eriti mingi majanduse spetsialist. Lõbusas meeleolus kulgenud discgolfi päev Mattiasega hakkas lõppema. Lõpus saime teada, et keskendumist tuleb hoida lõpuni, sest pealt näha isegi kõige lihtsamad visked võivad untsu minna. Nüüd on küll pinge peal. Ei saa. Oi, kui napilt! Oi, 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 oi! Korv ei tahtnud seda praegu. Oh, jumalna! Väga hea, super! Eesti rahvas saab naerda natuke ka. Sai läbi. Mul jäi plus 11. Mulle jäi siis minus 9. Ehk siis lihtne matemaatika ütleb, et sa võitsid mind 20 viskega. Jah. On see loogiline tulemus? Jah, no ma ütles küll, no sa oled ju ikkagi pigem parrastaja, no selles suhtes, et imelik olekski, kui ma ei oleksin suuremalt võitnud, aga ei, täitsa lõbus oli, jah, et rohkem mängid saad ka paremaks. No ma püüan. Sul juuni alguses nüüd võistlused tulevad, jah? Kus täpsemalt, kuidas sulle saab kaasa elada, kas
kas on võimalik vaatama tulla, kas on võimalik kuskil otsülekannet vaadata, on võimalik live skoori vaadata või kuidas täpsemalt? Ja see on siis 2.–4. juuni Kõrvemaal, sest see on Aegviidu juures, on siis Estonian Open. 6-kordne maailmameister on ka kohal ise ja et saab koha peale vaatama tulla ja saab siis läbi neti saab ka skoore jälgida disc golf metriks sealt siis, et saate kaasa elada, kes tahab. Ja mis eesmärk on? Paneme siis, et top 10 tulla.